Dodge Charger 2014 5.7. Cambio de buzos, lifter del lado del conductor. Ya estamos preparados. No los tenemos conectados. Su nuevo empaque. Aquí están los lifter viejos o buzos. Ya los hemos reemplazado. Como la cabeza, culata, ojito. Y tenemos de ese mismo lado, vamos a reemplazarle los solenoides. Se le está haciendo el reemplazo porque el carro tenía sonido. Exactamente en el cilindro número 1 tiraba misfire. Y aparte del ruido, pues era bastante perceptible. Y pues decidimos trabajar en este lado, ¿verdad? Lo que se hace es desarmar las dos cabezas y cambiar el eje levas, pero en este caso miramos que el eje levas estaba bien, entonces solo se le está reemplazando en este lado, solo se le está trabajando de este lado los buzos.